Escuchamos y conocemos a los animales. Chicos, escuchen. ¿Quién es? ¡El perro! ¿Quién es? ¡La vaca! ¿Quién es? ¡La oveja! ¿Quién es? ¡La gallina! ¿Quién es? El pato. ¿Quién es? ¡El chancho! ¿Quién es? ¡El gato! ¿Quién es? El caballo. ¿Quién es? ¡El gallo! Sigue practicando con tu familia los sonidos de los animales. Diviértanse en familia.